ווען צרות באנעמט דאס לעבן פילט מען חלילה אויפגעבן. יעדן טאג נייע שטרויכלינגען וואס מען דארף כסדר איבערשפרינגען. די גלות איז נישט יונג און בכלל נישט גרינג. די טעג קוקן אויס ווי נעכט, די גראדע וועגן זענען געדעכט. יעדער זוכט א טרונק אויפן וועג, צו קענען כאטש פארגרינגערן די טעג. אונז ווארטן שוין אזוי א לענגערע צייט און ווייסן בכלל נישט די באדייט. איך האב זיך אפגעשטעלט אין קעמפ שמחה וואס אויף פארגרינגערן זענען זיי א מומחה. לאמיר אבער זיין גרייט ווייל אונטער די דירה שטייט משיח וועט אונז ארויסלאזן און די אלע צרות און גלות איבערלאזן.